Baik, kembali semula bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi. Tibalah masanya segmen yang kita nantikan ya. Pagi ini alhamdulillah kita ni berrezeki untuk bersama lagi dengan tetamu undangan kita ni, kaunselor profesional Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang dalam segmen Bisai tu. Ada baiknya kita ni sapa beliau terlebih dahulu. Assalamualaikum Tuan Rusli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Sihat pagi ni ya? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Sedikit sejuk pagi ni ya. Ya. Sedikit sejuk betul. Memang tampak betul-betul ceria dengan warna orange. Hari ini kita ni sedikit berjanjilah ya menggunakan pakaian warna peach. Itulah seolah-olah macam memancarkan sesuatu dari dalam kalbu. Luar biasa sekali. Kalbu ini tajuk yang kita ni ketengahkan pada hari ini Tuan ya. Klinik kalbu. Jadi jarang-jarang kita ni bawakan topik sebegini ya. Klinik kalbu, klinik hati. Apa yang ingin disampaikan oleh Tuan Rusli insya-Allah selepas ini akan dibawakan kepada penonton-penonton kita ni ya. Jadi terus saja kepada perbincangan topik ini Tuan ya, tanpa membuang masa. Kalau kita ni melihat secara global COVID-19 ya telah menjejaskan manusia ni Mahirah secara fizikal, begitu juga mental ya, dalam skala yang sangat besar. Kerana kita ni melihat bukan sahaja di negara Brunei Darussalam, malah seluruh dunia. Pelbagai garis panduan dikeluarkan bagi memastikan kita ni mempunyai hygiene, begitu juga immunity fizikal yang diperlukan bagi melawan virus ya dengan berkesan, khususnya bagi negara kita ni Brunei Darussalam. Selain pendekatan perubatan moden ya, kita ni memberikan perhatian yang cukup besar juga terhadap konsep perubatan langit seperti vaksin ketuhanan ya. Insyaallah pagi ini tetamu kita ni Mahirah akan mengupas lebih lanjut lagi lah Tuan ya, peranan elemen kalbu sebagai satu bentuk immunity yang perlu diberikan perhatian yang sewajarnya. Jadi sebentar awal bisaitah kiranya Tuan Rusli ya menjelaskan apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan klinik kalbu ini. Kita persilakan. Terima kasih Walita. Sangat padat pertanyaan itu dan berisi juga macam-macam persoalan yang perlu saya huraikan. Secara tidak formal tadi itu ada macam bertanya tadi kalbu ini sama dengan hati kah, jantung apa? Sebenarnya sama, ia menuju kepada satu organ yang samalah. Bila saya katakan organ itu masih bersifat fizikal juga kan. Cuma itu apa yang akan saya perkatakan pada pagi ini lebih kepada aspek ataupun peranan yang dimainkan oleh hati ataupun jantung ataupun kalbu ini. Sengaja saya pilih perkataan kalbu pada pagi ini sebab ia memberikan satu nuansa ataupun satu pemaknaan yang baru lagi Pak. Macam kalau seperti hati ini memang sudah kata Pak ini biar lebih dalam orang lebih berfikir lagi lah apa kan sebenarnya. Jadi balik semula kepada persoalan tadi ni ya. Kalau kita ni sakit tu kan sakit apa sajalah dalam anggota kita ni, luka apa tu bengkak tu, tanya ke jumpa dengan doktor. Kalau mungkin kalau otak kita ni dah berfungsi dengan baik, ada juga doktor khasnya tu ahli psikiatris. Kalau jiwanya ni yang bercelaru, ada juga lagi pakarnya tu, doktor dalam bidang psikologi ataupun kaunselor siapa. Tapi yang jarang sekali kita ni berikan perhatian itu tu aspek hati ni Bang, kalbu ni. Kalau sakit hati ku ni ada ubat ni dah apa ni penadulan ni. Makan 3 kali sehari. Makan 3 kali sehari untuk hilangkan sakit hati Saya bukan merujuk pada sakit jantungnya tu tapi itu sakit hati tu, marah tu, gelisah, resah apa semuanya. Itu yang sangat jarang kata ni memberikan perhatian. Itu yang saya maksudkan itu. Sebenarnya bahkan dalam Quran ia lebih disebut lebih 100 kali ataupun hampir ke 200 kali disebut perkataan yang berkaitan dengan kalbuannya. Itu menunjukkan betapa signifikannya, betapa dominannya perkara yang berkaitan dengan hati kita ni. Cuma anda tahu macam bukan hanya kita ni, bahkan di barat pun apatah lagi orang ini satu aspek yang diorang boleh katakan tidak berapa berani menyentuh hal-hal macam ini. Sebab ia satu aspek yang kata ni tidak dapat diukur. Payahkan menyukat, payahkan membuktikan secara saintifik. Anita perasaan cinta, biar macam mana? Macam contoh. Kalau kata ni melihat orang itu, kata ni, baik orang, saya baik tu anak kamu. Ya, bila ia mengatakan ia baik itu sebenarnya yang main peran di otak ataupun dalam hati kita itu yang menilai ia baik itu dari hati. Dari hati. Lalu satu daripada apa? Mata Melayu kata ini daripada mata turun ke hati. Bukan jangan pandai-pandai hidup jadi cendera hati juga. Memang dari mata dulu cendera mata. Dari mata dulu baru turun ke hati. So itu besarnya
hatian ni lah. Cuma saya ini sebagai ahli sains sosial lah. Saya ingin mau melihat perkara ini daripada perspektif sains sosial ini dan kajian-kajian. Ada satu kajian yang sangat menarik dipanggilnya. Ia adalah menurut Howard Gardner, he's a professor di Harvard. Dia ini mengkaji bahawa manusia ini punya multiple intelligence katanya. Ada SQ, spiritual intelligence, ada EQ, emotional intelligence, ada spatial intelligence dan sebagainya lah. Ada 10 jenis yang dipanggilnya multiple intelligence itulah. Kemudian tapi ia ada beberapa menyentuh tentang hatian itu tadi. Yang selalu kena kaitkan emotional intelligence, tapi tidak sama. Ya, bila hati ni di sana tak puncanya lahirnya segala perasaan cinta kasih sayang kata ni, compassion kata ni, penghargaan kata ni kepada semua orang kata. Di sana terlahirnya tu. So ada seorang ahli sains sosial itu yang mengkaji tentang intelligence of the heart, kecerdasan hati, ataupun kecerdasan kalbu. So ya di sana kajian itu yang memberikan kesan yang memberikan sehingga ia dapat mengukur macam dikoneknya sejak ke telinga macam ni, pakai skrin dilakanya dalam, ia boleh mula-mula dimainnya dengan perasaan ni lah, apa perasaan begini stres, ni okey dan sebagainya. Jadi dengan stres itu jantungnya tu akan naik, meningkat. So sampai tahap level macam itu untuk membuktikan bahawa apapun yang Ketan rasakan itu melihat Ketan itu memberikan kesanlah kepada Ketan dalam kehidupan Ketan. Nah, balik sebenarnya tadi itu tentang COVID ini di sebalik hal-hal negatif lah yang Ketan alami pada masa ini disebabkan oleh langkah-langkah penjagaan, langkah-langkah yang diperkenalkan oleh kerajaan lah, social distancing apa dan sebagainya. Nah, masih lagi sungkup muka apa. Tapi di sebalik semua ni, ia pada satu segi menunjukkan kepada Ketan bahawa Ketan manusia ini mempunyai selain daripada immunity, daya tahan tubuh badan Ketan itu kan tadi mendapat dibagi vaksin dapat tu untuk meningkatkan daya tahan Ketan ni. Tapi selain daripada immunity yang berbentuk fizikal tadi ni, ada psychological immunity ataupun immunity yang bersifat psikologi dan termasuk juga kekuatan kalbu Ketan itu sebenarnya turut mainkan peranan. Nah, tengam tadi itu pertanyaan tadi itu tentang di Brunei ini dengan titah berdua yang mulia tentangannya yang sangat menekankan vaksin ketuhanan. So itu sebenarnya ada kaitan dengan kalbu Ketan ni. Itu tu yang macam saya macam benar-benar terpanggil macam mana sebenarnya kalbu itu mempunyai potensi yang sangat besar lagi sebenarnya. Dan itu yang dipanggilnya rupanya psychological immunity Ketan ini menunjukkan bahawa Ketan manusia ni adalah hamba Allah yang akan sentiasa beradaptasi Masanya di panggung Jurassic yang dari dulu sudah Jurassic Park. Dan binatang itu sungguhnya besar, sungguhnya hebat tapi ia pupus indah dapat beradaptasi. Berbanding dengan manusia Ketan ini dalam beribu-ribu tahun ini Ketan mampu beradaptasi. Dan salah satunya kemampuan Ketan untuk beradaptasi itulah disebabkan dari kekuatan kalbu Ketan ini. Sana itu yang maksudnya itu. Jadi itu saya itu cuma itu ni dalam konteks perbincangan pagi ini, Ketan itu melihat kepentingan kalbu ini tadi. Artinya sudah masanya Ketan perlu memberikan perhatian yang sewajarnya untuk Ketan itu tentunya saya itu klinik kalbu itu. Kalau saya kaitkan dalam konteks agama, ini lagi atau memerlukan kali masih lama lagi itu. Ketan belajar fikih sudah dengan cukup syaratnya apanya, rukun-rukunnya dan sebagainya. Tapi yang belum diajarkan secara mantap itu macam mana caranya untuk khusyuk itu misalnya. Khusyuk itu melibatkan kalbu. Yang segala rukun itu meningkat fikiran. So kalau saya pergi ambil macam perbandingan saya buat macam analogi gambaran. Kalau tadi sebenarnya Allahu Akbar. Jadi yang mengira rukun yang baca itu sebenarnya pakai otak, berjalan di kepala. Kepala. Jadi kalau sini berfikirkan tak hilang kekhusyukan tu. Kemudian tadi berapa rakaat sudah tadi hanya. Sini yang berjalan. Kemudian ada lagi bau yang kurang baik. Otak ini tadi ada kiri dan kanan. Otak kanan, otak kiri. Coba tepuk tangan sekali. Tutup. Okey. So kalau ibu jadi kiri di atas, artinya lebih banyak menggunakan otak kanan. Kalau ibu jadi kanan di atas, lebih banyak menggunakan otak kiri. So otak kiri ini, ia jenis otak yang kreatif. Otak kanan ini otak yang analytical, yang berkira ni misalnya. Jadi yang saya tadi tekan, kalau otak kanan ni, otak jari kirinya saya otak kanan. Itu ia lebih suka suka harum-haruman, warna-warna yang ni yang ceria betul kan. Jadi itu tadi kalau tengah-tengah sembahyang tadi tu, kalau ada bau yang kurang salah, itu boleh menjejaskan tu konsentrasi kita ni pun. Tapi itu ia bermain di kepala. Tapi kalau kita ni memindahkan semua tu tadi, di sini yang
berzikir apa misalnya, berzikir apa. Kalau kata kan zikir itu dengan kita dikira. Ya Allah, 100.000. Atau dikira masih lagi tak ngalih itu ngalih. Tapi kalau sini sudah yang berpikir, yang bergerak dari kalbu itu, kayak itu yang walaupun 1.000 pasti tidak akan walaupun terasa. 1.000, ya saya lihat terasa nikmat terpulang. Nah, so artinya sangat dahsyatlah, kuat sebenarnya kalau kalbu itu kita diberikan perhatian yang sewajarnya, insyaAllah. Ya, alhamdulillah. Jadi itu sedikit sebanyak mengenai dengan penerangan mengenai dengan klinik kalbu. Jadi sesuai dengan tema perbincangan pagi ini Tuan, memang tidak disangkal lagi bahawa COVID-19 turut menimbulkan isu-isu psikososial ya di kalangan individu tertentu, keluarga dan masyarakat, bahkan pekerja kesihatan dan juga barisan depan yang melawan virus coronavirus ini. Jadi mungkin Tuan boleh menerangkan apakah peranan elemen kalbu dalam menangani rasa takut, risau, kecewa ataupun bosan dan berbagai bentuk kebimbangan lain akibat keadaan yang tidak menentuan ini Tuan. Masih cantik soalan itu merah. Macam mana kita menggunakan practicality-nya kalbuan ya. So saya ambil macam ni saja dulu. Ini kita ni Allah Taala ni kita ni didesain Allah Taala sudah adalah sebagai sebaik-baik kejadian. Fi ahsani taqwim kata ni. Kita ni adalah makhluk yang paling sempurnalah bandingkan makhluk-makhluk lain. Macam mana pun juga besarnya tadi dinosaur apa tu anda juga. Masih lagi kita ni manusia ni adalah sebaik-baik kejadian. Jadi salah satunya bila kita ni berhadapan dengan satu masalah tu kan. Kita akan melihat dulu kan. Melihat dengan mata kata apa masalahnya misalnya ni. Dan dengan daripada pandangan mata kata dia itu akan masuk diproses oleh pemikiran kita ni. Daripada pemikiran itu akan turun ke dalam hati kita ni. So artinya apapun itu tu, macam mana dengan keadaan hati katanya tu, hati kita itu kalau kalbu kita itu ya bersih, jernih, bening, baik kan misalnya jantung hati kita tu, insya-Allah ia akan terpancar kembali itu. Itu je saya tadi tu. Kayak itu pemilihan warna tadi ni sebenarnya ia ada kaitan dengan itu, dengan kaitan dengan hati itu juga Pak. Okay, dengan hati kita, pagi ni aku mau tampil macam ada pagi ni. Okey, nampak ceria Pak. So ia lahir daripada sana pilihan itu. Okay, so maksudnya karena artinya dalam kehidupan kita ini sebenarnya tanpa kita ni sedari, kita ni lebih banyak bermain di sini itu sudah. Kalau kita ni menggunakan di sini itu, walaupun adalah kata-katanya kalau hidup ini jangan terlampau main perasaan. Apa tu? Kalau ikut rasa binasa. Kalau terlampau ikut hati mati. Kalau terlampau takut maut. Banyak lagi lah. Semua ada. Tapi itu sebenarnya ia boleh dalam arti yang salah artian. Sebab ataupun kalbu yang tadi itu yang kotoran inilah dalam agama adalah tu banyak kalbu yang mati yang berdasarkan adalah tahap-tahapnya untuk itu proses dalam tazkiyatun nafs lah konsep dalam ilmu tasawuf. Saya ni melihat kepada kalbu itu daripada perspektif sains dan psikologinya itu juga lah. So untuk tadi melihat permasalahan tadi itu sebenarnya berbalik kepada konsep katanya itu macam mana langkah pertama itu kita perlu meluruskan mindset katanya itu tadi Pak. Artinya mindset itu akan menampilkan perspektif kata ni. Kalau kita melihat benda itu baik, akan baik itu artinya pemikiran itu. Apa Nabi Allah Musa kata ya dalam perjalanan itu melihat anjing mati bayangkan anjing mati ni bisa lagi selalu jangan kalau anjing mati dia. Jadi dalam keadaan yang bidalah bodohlah. Jadi tegurnya berkilat je gigi anjing itu. So ya, artinya Nabi Muhammad satu yang mampu melihat kebaikan daripada kejadian yang buruk itu tadi Pak. Ia memilih untuk melihat yang baik itu tadi giginya. So artinya perspektif itu adalah pilihan kita ni. Kalau tadi melihat yang ni tadi di sana artinya ini hal yang pertama lah bila kata ni yang saya itu pentingnya kalbu itu tadi. So dalam agama itu sebenarnya sudah cukup ya. Bila ia mau kalbu katanya itu yang dilatih dengan sebenarnya. Artinya kita melihat pertama sekali musibah. Musibah ini perlu dia secara neutral. Dia satu hal yang bergantung pada Jadi kalau ia baik kita diterima dengan sabar. Kalau dengan syukur, rasa syukur. Ia baik alhamdulillah, syukuri. Kalau hal yang buruk kita ni bersabar. So kan lulus itu terima. Sabar, syukur. Lepas tu lebih dalam lagi. Ni kita ni perlu menerima reda. Ni tah pemberian Allah Taala nya. So kita ni reda dengan pemberian itu. Kemudian luruskan lagi dalam kata ni ni kalau reda ni adalah ujian Allah Taala ni. Kalau ia ujian itu dalam agama ia mulia untuk tujuannya itu untuk meningkatkan keimanan kata ni. Ahasiban nasu ayyutraku wahum la yuftanun. Apakah kamu sudah menyangka kamu sudah beriman dan kamu belum diuji. So kalau kata ini terima dengan sabar dengan syukur ini adalah ujian ini untuk meningkatkan keimanan kita ni. So bila kata ni seolah-olah dengan keadaan kabu yang macam tu kan. Kata ni insya-Allah akan dapat menerima apa saja keadaan apa tu permasalahan ujian dalam kehidupan kita ni. Dan jangan lupa bahawa
Disi penyakit ada obatnya. Sama juga dengan setiap permasalahan ada jalan permasalahannya. Jadi bila kalbu kita itu dilatih untuk melihat kehidupan ini macam itu. Insya Allah. Artinya apapun juga ujian, cabaran yang kita ini dalam kehidupan kita ini, insya Allah kita aku dapat menerima dengan lebih baik. Termasuklah segala kerisauan, kebimbangan ini tadi, anxiety, depression kan, itu adalah sebahagian itu berpunca daripada kalbu ataupun hati kita ini yang hati-hati yang bermasalah sebenarnya, Pak. So macam itu ingin saya baik, alhamdulillah, luar biasa sekali ya perkongsian daripada Yang Mulia Tuan Rosli bin Bujang, kaunselor profesional ya. Selepas ini kita akan sambung lagi perbincangan ini. Pastikan anda jangan ke mana-mana. Tetap bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi kembali selepas ini. Baik, kembali bersama dalam rancangan Bisai Tahtu. Masih bersama dengan Yang Mulia Rosli bin Bujang, kaunselor profesional yang kita undang ya di pagi Selasa ini. Baik, Tuan, masih lagi perbincangan berkenaan dengan klinik kalbu ya. Jadi apa yang telah pun Tuan sampaikan setakat ini sebenarnya memang satu hal yang sebatilah ya dengan kehidupan orang-orang kita ni di negara Brunei Darussalam ya. Tinggal lagi kita ni secara sedar perlu memakainya ya. Ataupun mengamalkannya dengan penuh kesedaran. Jadi mungkin selepas ini Tuan ada cara-cara tertentu ya bagaimana membangunkan potensi kalbu itu tadi. Alhamdulillah, terima kasih Pak Lita. Betul-betul ada alat sebenarnya lah. So kita ini walaupun ya konteks perpercayaan saya ini lebih berunsur-unsur lebih kepada keagamaan sebab agama kita ini yang paling banyak menguraikan tentang potensi kekuatan kalbu kita ini. Tapi kajian secara empirikal itu sebenarnya banyak dibuat di sebelah barat. Itulah itu mungkin salah satu segi kelebihan di sana, tapi pada segi lain kali satu dorongan untuk kita ini supaya menjalankan lebih banyak kajian-kajian yang berkaitan dengan potensi hati ini. Jadi sebenarnya tentang potensi kalbu ini Allah Taala sudah tanpa kita ini secara itu pun indah ibadat-ibadat yang kita lakukan itu. Of course lah ibadat itu adalah semata-mata kerana Allah Taala. Itu jangan yang itu. Walaupun puasa misalnya puasa boleh memberikan kesihatan di segi fizikal. Suatu kesan sampingan saya pada itu. Tujuan sebenarnya itu semata-mata kerana Allah Taala ibadat itu. Nah, tapi kalau saya melihat daripada fungsinya, setiap ibadat itu sebenarnya ia sebenarnya akan menjurus kepada untuk meningkatkan potensi kalbu ini tadi. Okay. So, saya ambil contoh, sebab tadi saya melihat daripada perspektif sains dan dunia tadi berdasarkan kajian-kajian itu, Pak. Saya ambil contoh. Ada satu dipanggilnya oleh Esther Hicks yang membuat tentang segmen dipanggilnya istilah segmen intending. Segmen intending ini maksudnya untuk kita berjaya dalam kehidupan kita ini. Kita ini perlu mengagih-agihkan kehidupan kita ini itu, Pak. Disegregate, diluruskan. Ada masalah jangka pendek, jangka masa panjang. So ada intention di sana. Itu maksudnya disegmen-segmenkan dan ada niat, ada tujuan untuk dicapai. Okay. Nah, kalau kita ini lihat kerahkatan itu, apa tuh ibadat yang menjurus ke sana itu yang ada diaturkan dalam kehidupan dalam sehari itu, dalam sehari kemudian dipecah-pecahkan dan ada niat kita itu. Ibadat solat kita ni kan dalam sehari ini kita ni perlu sembahyang tu 5 kali. So artinya dipecahkan daripada waktu subuh, waktu ke tengah hari, waktu asar, maghrib dan isya itu. So ini adalah semua itu bila dilatihkan proses tadi ya. Kemudian bila kita mengerjakan solat itu sembahyang tu kita ni niatkan semata-mata kerana Allah. Of course lah ada motivasinya. Tanya itu adalah jaminan kita ni untuk masuk syurga dan sebagainya. So tu
Nah, sebenarnya saya tadi itu Ketani tanpa Ketani sebenarnya kita mendevelop Ketani itu bah, mendevelop potensi apa namanya ini kalbu kita. Ya hati-hati hampir kalbu, ya. semua, ya semua tu sebenarnya. Ambil tas satu persatu ibadat haji itu puasa lagi tadi saya sebut puasa. Puasa tu buat Ketani itu ujung pangkalnya Ketani akan menjadi hamba yang sabar lah. Bila melihat penderitaan orang lain itu Ketani bila Ketani cukup orang lain dah cukup Ketani akan terasa penderitaan orang itu. Sabar itu artinya ada kualiti kalbu tu lagi sana tadi. Sampai ada kajian di barat yang sangat terkenal lah dipanggilnya marshmallow eksperimen. Hanya saya dulu saya sebut anak-anak damit dalam tukaran seperti itu, anak yang sabar ini punya itah ciri-ciri orang yang berjaya. Itu marshmallow eksperimen. Kemudian saya sudah menyebut tentang segmen intending. Kemudian ini kita ada lagi satu ni dipanggilnya creative visualization. Ini adalah tool saja ya. Creative visualization tadi, kemudian segmen intending, kemudian happiness advantage itu. Saya sudah malam-malam saya sebut dalam segmen ini. Kemudian creative visualization ini tentang macam ya, kalau kata supaya melatih kalbu tadi, walaupun kita melakukan setiap kali melakukan satu-satunya, berjaya atau tidak tadi perlu membayangkan ia berjaya. Okay? Tentang membayangkan ini, dalam agama katanya patah lagi. Sembayang atunya kan, kalau kata disembayang saja, anda berapa anda anukan usulnya kan, dan anda khusyuk. Tapi bayangkannya kemudian sembayang itu ada Allah Taala kamu sedang dilihat oleh Allah Taala, ihsan. Okay? Kan ada iman, ada Islam, ada ihsan. Jadi itu sebenarnya ada satu cara, satu kaedah, tools, alat untuk membentuk kalbu Ketani tadi. So, secara ringkasnya semua tadi itu, segala sebenarnya ibadat-ibadat Ketani itu, di sampingnya untuk tujuan-tujuan fizikal, tujuan sosial, tujuan spiritual, sebenarnya ia adalah satu rutin yang sebenarnya bertujuan untuk mengembangkan juga aspek potensi kalbu Ketani tadi. Bila kalbu itu menjadi baik, jadi jernih, bersih, dan insyaAllah itu yang tadi akan terpancar dalam pemikiran percakapan yang baik. Ada saya mendengarkan juga ni ya, semuanya katanya bermula daripada hati dan juga kepercayaan kita ni ya. Ada satu terma ini kalau saya tidak silap, placebo effect. Mungkin Tuan Rusli tahu mengenai perkara ini ya. Katanya hanya dengan minum airnya badan akan jadi sehatnya. Walhal air itu hanya perkara-perkara biasa saja. Tetapi disebabkan oleh kepercayaannya tersebut, hanya dengan minum air boleh mendatangkan kesehatan untuk badannya. Jadi sebenarnya bermula daripada hati kita sendiri ya, dan akan mendatangkan kesan placebo effect ini tadi ya. Walaupun apapun kita ini perlu berusaha lah untuk terus menjadi yang terbaik ya. Jadi apa yang dapat dirumuskan tajuk kita ni pagi ini Mahirah ya? Okey, alhamdulillah. Sebagai rumusan lah, soalnya itu ada lagi mungkin masa-masa akan datang yang saya ingin membawa kepada aspek-aspek yang lebih spesifik lah, yang membawa jurus kepada peribadatan Ketani. Ada yang saya bayangkan tadi itulah. Kalau saja Ketani pahamkan dengan ilmu pengetahuan ini, insya-Allah ia boleh menyumbang kepada kekhusyukan itu tadi, Pak. Khusyukan ini dalam konteks yang baru dipanggilnya mindfulness. Okay, mindfulness ini tak khusyuk melakukan apa yang kita inginkan. So ringkasannya lah sebagai rumusan bahwa kalau Ketani dapat memaknai kehidupan Ketani ini, apatah saja masuk dalam kerjaya Ketani, keluarga Ketani, perkawinan, hubungan, rumah tangga dan sebagainya. Kalau Ketani ini adalah tiga perkara-perkara yang perlu kulakukan dengan sepenuh hatinya, kan? Bukan di sini kayaknya tu. Kalau dibuat dengan sepenuh hati itu, insya-Allah ia akan memberikan kesan yang jauh lebih baik lagi. Bukan hanya terhenti di sini, tetapi akan jauh merebak di kalangan masyarakat di seluruh dunia bahkan sehingga ke akhirat nanti. Suatu pentingnya lah, suatunya bahwa sebenarnya sudah masanya lah selain kita melihat pemikiran dan perkara-perkara dalam kehidupan kita di segi pemikiran, tetapi itu masih lebih penting lagi adalah kalbu kita itu perlu kita ni ikhtiarkan, usahakan juga supaya menjadi kalbu yang bersih, yang jernih. Alhamdulillah. Apapun kita ucapkan terima kasih ya kepada Tuan Rusli bin Bunjang ya, konselor profesional. Satu penerang yang cukup menarik sekali, masa sangat menyempurna sebetulnya. Sebenarnya banyak lagi yang kita kongsikan, tapi tidak mengapa, nanti insya-Allah kita akan kongsikan lagi di lain keluaran ya. Baik, insya-Allah kita bersama lagi dalam kesempatan Tuan Rusli. Sehingga waktu itu tiba, kita ucapkan Assalamualaikum, sampai jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.